Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Mutu 15. Khristu ndi lamulo. Kodi nkofunika kuti akhristu azisunga ntchito za lamulo? Mtumwi Paulo akutipasa yankho lomveka bwino m'kalata yake yopita kwa Agalatiya. Pakuti mwa Khristu Yesu mdulidwe ulibe kanthu, kapena kusadulidwa, koma chikhulupiriro chochita mwachikondi. Agalatiya 5:6. Nkunena kwina kudulidwa kulibe phindu, ndipo kusadulidwa kulibe kanthu. Nkhaniyo ilibe kanthu. Palibe chikhalidwe chilichonse chokhuzana ndi chipulumutso. Chofunika ndi chikhulupiriro chimene chimagwira ntchito mwachikondi. Ichi ndi Chikhristu, osatinso china. Odulidwa alibe kanthu pa osadulidwa, ndipo osadulidwa alibe kanthu pa odulidwa, monga mwa Khristu. Tiyeni tikumbukire mfundo imeneyi pamene tikuona kuti mdulidwe ndi imodzi mwa ntchito zimene chilamulo chimafuna. Komaona ngati izi ndi zoona, tanthauzo la mawu a Paulo mu ndime yotsatirayi ndi chiyani? Taonani, ine Paulo ndinena kwa inu kuti ngati mudulidwa, Khristu sazapindula inu kanthu. Pakuti ndichitiranso umboni kwa munthu aliyense wodulidwa kuti ali wamangawa kuchita chilamulo chonse. Khristu wakhala wopanda pake kwa inu amene mwayesedwa olungama ndi lamulo, mudagwa kuchoka ku chisomo. Agalatiya 5:2-4. Apa Paulo akunena kuti pali china chake cholakwika ndi mdulidwe, pamene ndime yapitayo ananena kuti kulibe kanthu kwenikweni. Kodi wasokonezeka? Zindikirani kuti nkhani ndi chiyani? Ndi Khristu mosusana ndi lamulo. Pamene Khristu amasankha kudulidwa, chinali chisonyezo chakuti akufuna kulandiridwa ndi Mulungu pa maziko akumvera lamulo. Popeza kuti anali kuyembekezera kulandiridwa chifukwa cha kusunga lamulo, ndiye kuti munthu wotereyo anali ndi thayo la kusunga kapena kuchita lamulo lonselo. Iye amakakamizika kusunga malamulo onse 613 otchulidwa m'chilamulocho. Munthu akafika poganiza kuti akufunika kuchita mbali, Khristu samupindulira kalikonse. N'chifukwa chiyani zili choncho? Zili choncho chifukwa munthuyu sanavomereze kuti Khristu ndokwanira. Sanavomereze mfundo yakuti Mulungu wapereka zonse zimene akufunikira kale mwa Khristu. Chenicheni chakuti munthu amalingalira kuti china chake chikufunika kuwonjezera pa Khristu. Chili chisonyezero chakuti munthu wotereyo sanavomereze Khristu kukhala wokwanira pa zosowa zake zonse. Popeza munthu amene amakhulupirira kuti ubale wake ndi Mulungu umadalira pakusunga malamulo, ndiye kuti munthuyo ali wokakamizika kumvera malamulo onse. Lamulo limodzi lililonse, chifukwa izi ndi zomwe lamulo limafuna kwa ife. Kumvera mwangwiro ku chilamulo chonse ndi njira yokhayo imene tingapezere chiyanjo kudzera mu lamulo. Izi ndi zimene mtumwi amaphunzitsa, pakuti onse amene ali antchito za chilamulo ali pansi pa temberero, koma kuti palibe munthu ayesedwa olungama ndi lamulo pamaso pa Mulungu, pakuti olungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Agalatiya 3:10-12. Koma mawu a Paulo apa akuoneka ngati kususana ndi zomwe tawerenga kale. Choyamba, Paulo akunena kuti zilibe kanthu kaya wina adulidwa kapena ayi. Ndipo pano tsopano akuti ngati munthu adulidwa, Khristu sazapindula naye kanthu. Kodi zimenezi zooneka ngati zosusana zingafotokozedwe bwanji? Tiyeni tizifunse funso ili. Zifukwa ziti zimene zikanapangisa munthu kudulidwa? Chabwino, ngati munthu akanakhala Myuda akanadulidwa pa tsiku la 8 kuchokera pamene anabadwa. Ili linali gawo la chilamulo choperekedwa kwa Mose pa phiri la Sinai, ndipo linali gawo lokhazikika la chipembedzo cha Chiyuda, koma sichinali chabe mbali ya chipembedzo chawo. Zaka mazana ambiri zimene zinakhalanso mbali yofunikira kwambiri ya moyo wawo ndi chikhalidwe chawo. Kalata ya Paulo inalembedwa kwa abale amene sanali Ayuda, akunja ku Galileya. Awo anali okhulupirira a Chikhristu omwe sanakhalepo Ayuda. Panalibe chifukwa cha chikhalidwe chowapangisa kuti azitenga nawo mbali
pa mdulidwe popeza sunali gawo la chikhalidwe chawo. Komabe kunali kotheka kwa Akhristu a Chiyuda kupitirizabe kuchita mdulidwe chifukwa cha miyambo ya chikhalidwe ndi ya mtundu, m'malo mwakuti iwo ankaganiza kuti unali kufunidwabe kwa Mulungu. Koma kwa okhulupirira akunja, chifukwa chokha chimene iwo anafunira mdulidwe chinali ngati iwo anakhulupirira kuti kunali kofunikira kuti iwo apulumutsidwe. Chikhristu ndi chilamulo. Taonani nkhani yofunika imeneyi. Mdulidwe pawokha si kanthu. Akhristu a Chiyuda anachita zimenezo ndipo sichinali chinthu chachikulu. N'chifukwa chiyani ikanakhala nkhani ngati Akhristu a mitundu ina anachita zimenezi? Kodi panali kusiyana pakati pa abale a Chiyuda ndi a mitundu? Osati konse. Koma apa pali mfundo yofunika. Si zomwe timachita zomwe zili zofunika kwambiri, koma zomwe timakhulupirira ndi zofunikira. Pa nthawi ina Paulo mwini anatenga Timoteyo namdula, Machitidwe 16:1-3. Koma n'chifukwa chani anachita zimenezo? Kodi ankakhulupirira kuti kunali kuyenera kuti munthu apulumuke? Ayi ndithu. Malemba amati Paulo anadula Timoteyo kuti achotse tsankho m'maganizo mwa Ayuda, chifukwa ankatengera Timoteyo kuti akagwire ntchito limodzi ndi Ayuda. Timoteyo anali Myuda ndipo zimenezi zikanamuthandiza kuti azigwira bwino ntchito yolalikira kwa Ayuda. Iye sanadulidwe chifukwa chakuti Paulo ankakhulupirira kuti kunali kofunika kapena kuti kunali kofunikira kuti munthu apulumuke. Chikhulupiriro chathu ndi chinthu chofunika kwambiri. Timapulumutsidwa kudzera mu chikhulupiriro chokha. Kotero ngati chikhulupiriro chathu chili cholakwika, ndiye kuti tatayika. Ili ndiye vuto. Ngati chikhulupiriro changa chimandiwuza kuti Khristu sali okwanira kuti andipulumutse ndi kuti ndikufunika kuwonjezera kusunga kwanga ntchito za lamulo, ndiye kuti ndatayika. Iyi ndi mfundo imene Paulo akukamba. Ngati ndikuwonjezera zofunika zina zili zoonekeratu kuti chikhulupiriro changa sichinagwire chipulumutso chimene chili mwa Khristu, ndi chifukwa chake ndikupitirizabe kuwonjezera pa zomwe Khristu anachita. Kuyesera kuwonjezera ntchito za chilamulo. Uwu ndi umboni wakuti sindinavomereze zomwe zili mwa Khristu, ndipo chifukwa chake ndatayika. Ntchito za lamulo sizili kanthu mwa izo zokha. Iwo ndi machitidwe chabe akhalidwe la munthu. Koma pamene munthu amakhulupirira kuti ayenera kuzichita monga gawo la njira yachipulumutso, ndiye kuti zochita zoterezi zimakhala nkhani, zimakhala zowononga chikhulupiriro, ndipo motero zimawononga kuchipulumutso. Tsopano atalandira mbiri ya chilungamo cha Khristu, Akhristu a mitundu ankafuna kuti adulidwe. Chifukwa chake chinali chiyani? Chifukwa chake chinali chakuti panali gulu la okhulupirira a Chiyuda amene anali osimikiza kuti kukhulupirira Khristu sikokwanira kamba ka chipulumutso. Anthu amenewa anakopeka kuti aliyense amene anakhala mkhristu ayeneranso kuchita ntchito za lamulo kuti apulumuke. Iwo anapita ku madera ena kumene Paulo analalikira uthenga wabwino ndi kuyesa kukopa anthu otembenuka mtima kuti akufunika kusunga malamulo kuwonjezera pa kukhulupirira kwa Khristu. Malo amodzi amene Ayudawo anathera ndi Galatiya. Sitiyenera kuganiza za izi, Baibulo zimamveketsa bwino kwambiri. Nkhani imeneyi inali yovuta kwambiri, moti nthawi ina panafunika msonkhano wapadera ku Yerusalemu kuti ukambirane za nkhaniyi. Ndimo anthu ena anatsika ku Yudeya naphunzitsa abale nati, mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kupulumutsidwa. Chifukwa chake pamene Paulo ndi Barnaba adakhala nawo mkangano waukulu ndi kutsutsana nawo, adasimikiza kuti Paulo ndi Barnaba ndi ena ayo akwere kunka ku Yerusalemu kwa atumwi ndi akulu za funso ili. Machitidwe 15:1-2.
Koma anauka ena ampatuko wa Afarisi okhulupirira nanena kuti kuyenera kuwadula iwo ndi kuwawuza kusunga chilamulo cha Mose. Machitidwe 15:5. Atumwi ndi akulu anasonkhana ndipo panali kukambirana kwa nthawi yayitali pa nkhaniyo. Pomaliza bungwe linapanga chisankho chotsatira ichi. Popeza tamva kuti ena amene anatuluka mwa ife anakuvutisani inu ndi mawu nagwetsa miyoyo yanu ndi kuti mudulidwe ndi kusunga chilamulo, kwa amene sitinawalamulire kutere, titasonkhana pamodzi kuti tikutumizireni amuna osankhidwa mwapadera pamodzi ndi okondedwa athu Barnaba ndi Paulo, anthu amene anayika moyo wawo pa chiswe chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Chitoti atumiza Yudasi ndi Sila, amenenso adzakuwuzani zinthu zomwezo pakamwa, pakuti chidakomera Mzimu Woyera ndi ife kuti tisasenzese inu chothodwesa chachikulu china choposa izi zoyenerazi, kuti musale zoperekedwa kwa mafano ndi mwazi ndi zopotola ndi dama. Khalani abwino. Machitidwe 15:24-29. Kunena za mitundu akukhulupirira tinalembera ndipo tasimikiza kuti asasunge zotere, koma kuti aziteteze kuzoperekedwa kwa mafano ndi mwazi ndi zopotola ndi dama. Machitidwe 21:25. Apa tikuona nkhaniyi momveka bwino. Okhulupirira a Chiyuda awa, omwe mwamwayi ambiri anali Afarisi, adafuna kuti okhulupirira a mitundu ayenera kusunga lamulo kuphatikiza mdulidwe. Abale osocheretsedwawa sankamvetsa Chikhristu monga momwe iwo analili. Chikhristu chinali chowonjezera pa chikhulupiriro chawo, chinali china chake choti chionjezeredwe kutora chilamulo. Choncho iwo ankaona kuti aliyense amene anakhala Mkhristu ayenera kuvomereza Chiyuda ndi kulumikizidwa ku dongosolo lawo. Koma izi sizinali zoona. Chikhristu sichinali chowonjezera ku lamulo, sichinali kuwonjezera pa chipembedzo cha Ayuda. Pamene dongosolo lonse la chilamulo linkalozera kubwera kwa Khristu ndi kuyimira Khristu, Khristu anali mapeto kapena cholinga cha chilamulo. Aroma 10:4. Pamene Yesu anafa ndi kuukitsidwa, lamulo tola lonse linali litakwaniritsidwa cholinga chake, ndipo silinali lofunika mu dongosolo la Mulungu. Tsopano sichinali china chake choti chionjezeredwe ku chipembedzo chatsopano chotchedwa Chikhristu, chinali choti chilowe m'malo ndi Khristu. Nanga chilamulo chitumikira bwanji? Chinawonjezedwa chifukwa cha zolakwa, kufikira ikadza mbewu imene inaperekedwa kwa lonjezolo, ndipo chidayikidwa ndi angelo m'dzanja la Nkhoswe. Agalatiya 3:19. Chifukwa chake chilamulo chidakhala mphunzitsi wathu kutifikisa kwa Khristu, kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. Koma chikhulupiriro chitafika sitilinso pansi pa mphunzitsi. Agalatiya 3:24-25. Dongosolo la chilamulo liyenera kukhala mpaka mbewu Khristu ikadzabwera. Chinali mphunzitsi wosogolera ndi kulangiza anthu a Mulungu mpaka Khristu atafika ndipo chikhulupiriro chawo chinakhala chenicheni. Lamulo silinali lofunikanso. Anthu a Mulungu sanalinso kulamulidwa ndi mphunzitsi wasukulu, koma Khristu mwini wake kupyolera mwa Mzimu wake. Akhristu sayenera kusunga kapena kusunga ntchito za lamulo. Dongosolo la chilamulo lathesedwa ndi Khristu, ndipo posunga ntchito za lamulo, Akhristu amasonyeza kuti alibedi chikhulupiriro mu chipulumutso cha Khristu. Inde funso limene limabwera m'maganizo mwanu ndilakuti, nanga bwanji malamulo 10? Kodi iwonso sanali mbali ya lamulo? Kodi tikunena kuti iwonso adathesedwa? Funso limeneli lidzayankhidwa pambuyo pake mu phunziro lino pa mutu wotchedwa lamulo la Mzimu.